Pase la inocentada, no señor, hoy debe acercarse a la tormenta de los precios bajos. Estamos sorteando el día de mañana un Smart TV de 55 pulgadas. ¿Cómo participas? Muy sencillo. Por cada 5.000 pesos en compras recibes una boleta para que te lleves a casa este hermoso Smart TV Calais 55 pulgadas. ¿Dónde? Aquí, en la tormenta de los precios bajos.